Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Lendi 30 Mars, annou vwar ki annan dan bilten ozordi. Dan bilten tanto, Sesel i remersye Lasin pour led ki'n resevwar pandan sa 50 an ki le de pei in etabli relasyon diplomatik. UNESCO, an kolaborasyon avek Liniversite Sesel, in ofisyelman lans en linisyativ pour batir lape dan bann lekol primer ek segonder atraver pei, kot in prezant sertifika avek bann etidyan e ansenyan ki'n swiv sa progranm. Touzour dan bilten, bann dimoun ki pe travay e fer diferan proze e resers dan sekter lekonomi ble in ganny sans koz avek Minis pour Lapes, Lagrikiltir e Lekonomi Ble, Wallace Cosgrove, lo zot progre e bann difikilte ki zot pe fer fas avek. Annou vwar bilten an detay aprezan. Lasin i selebre 50 an depi ki in etabli relasyon diplomatik avek Sesel. Sa levennman i enn kot sa de pei in elabor lo sa relasyon diplomatik ki'n egziste depi senk deseni. Avek en pti latous moutya Seselwa, ti fason ki sa seremoni ti demare. E kote Sinwa, Lakoral Nasyonal ti enterpret sanson Patrick Victor, Koste Pep Losean Endyen. Relasyon diplomatik ki'n etabli ant Sesel ek Lasin depi le 30 Zen 1976, dan en moman formatif dan listwar Sesel, zis apre son lendepandans. Sa seremoni i enn kot sa de pei in tras parkour ki servi lanmitye ki i annan avek kanmarad e sa korperasyon bilateral ki'n anmenn en transformasyon e en lavans dan plizyer lasistans ki pou benefis Sesel. Prezan dan sa seremoni ti Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie e Premyer Dam, Vis Prezidan Sebastien Pillay e son madanm, e osi bann lezot zofisye dan gouvernman. Vis Prezidan Sesel, Sebastien Pillay, in fer resorti dan son diskour ki sa letap i ofer en loportinite non selman pour reflesir lo parkour zot relasyon bilateral, me pour osi rekonnet bann prensip dirab. Over the past five decades, this relationship has evolved with consistency and purpose. It has endured shifts in the global order, changes in leadership, and periods of uncertainty in the international system. Yet, throughout, it has remained anchored in principles that continue to guide our engagement: respect for sovereignty, non-interference in internal affairs, peaceful coexistence, and a firm commitment to multilateralism. It is within this principled framework that Seychelles' support for the One China policy must be understood. It reflects our consistent position in favor of territorial integrity, as well as our belief in stable, equitable international order grounded in the United Nations Charter and the primacy of international law. These shared principles have also translated into tangible cooperation. China has been a valued and reliable partner in Seychelles' development. Its numerous contributions have supported the expansion and modernization of key infrastructure. Vis Prezidan Lasin, Han Zheng, in koz atraver son enterpret ki'n retras lo bann lakonplisman ki le de pei in akonpli pandan sa 50 dernyen lannen, kot son pei in finans plizyer proze ki'n benefisye Sesel. The China-Seychelles relationship is a model of sincere friendship, equality, mutual assistance, and win-win cooperation between countries of different sizes. Seychelles is the African country that is nearest to China. Over 100 years ago, there were Chinese who reached the shores of Seychelles via the maritime Silk Road and sowed the seeds of friendship. 50 years ago, our two countries established diplomatic relations on the second day of Seychelles' independence and thus forged a bond of friendship that is long-lasting across oceans. The golden five decades of China-Seychelles relations is worth remembering by us all. China always respects the people of Seychelles for their independent choice of development path, supports Seychelles in defending the rights and interests of a small island country, and appreciates the firm commitment of successive Seychellois governments to the One China principle. Relasyon bilateral e diplomatik ki sa de pei i annan, i pou enn ki pou kontinyelman agrandi akoz i annan plizyer plan e proze ki pe met an plas. En proze in lanse ozordi ofisyelman pour batir lape dan bann lekol primer e segonder atraver pei. Bann ansenyan e etidyan sorti lekol primer e segonder Mont Fleuri e lekol primer e segonder Anse Royale ki'n pran par dan sa proze pilot ti resevwar zot sertifika dan en seremoni ki'n fer bomaten kot Teat Nasyonal Mont Fleuri, apre ki zot in asiste en latelye lo sa size resaman. Sa i en proze ki'n fer an kolaborasyon avek UNESCO e Lenstiti Lape e Resers James Buncombe kot Liniversite Sesel. Nadesha Gabriel, sorti lekol segonder Mont Fleuri, i parmi 10 etidyan ki pou aprezan al form en klib lape dan son lekol, apre ki'n swiv en latelye pli boner sa mwan lo fason pour rezoud konfli dan lekol. Nadesha ti resevwar son sertifika apre ki'n termin en formasyon ansanm avek lezot zelev sorti lekol primer Mont Fleuri e osi sorti kot lekol primer ek segonder Anse Royale. Nou'n ganny entrodwir avek bann pti taktik, bann keksoz ki ou kapab fer, the ways pour ou kapab deal avek conflicts. Before I got introduced to this club, mon ti pe deal avek de trwa marmay ki ti pe ganny, well, marmay ti pe, mon a dir marmay ti pe gang up lo li. E bann konfli koumsa, ou rankontre plis bann garson, fiy, toulede kwa? Fiy lamazorite, garson osi. Garson zot plizoumwen letan zot pa resolve a deal by a conflict by talking, zot rather use violence. Apard bann etidyan, bann ansenyan in osi swiv sa latelye. Shirley Wao, ki direktris lekol primer Mont Fleuri, i dir ki konesans ki'n gannyen i ava ed li pour pli byen kapab deal avek okenn sitiasyon kot son lekol. Sa proze i donn nou en pti pe plis bagaz pour nou kapab partaz avek zanfan bann diferan fason ki zot kapab rezoud bann konfli dan lekol. Pour zot war bann, premyerman, lenportans napa konfli, e dezyenmman, si konfli arive, ki bann prosedir ki ganny fer, ki ganny servi pour zot kapab rezoud sa bann konfli antre zot. Sa proze pour batir lape dan bann lekol in fer an kolaborasyon ant UNESCO ek Lenstiti Lape ek Resers James Buncombe kot Liniversite Sesel. Pour le moman, in ganny fer dan kad lekol konman en proze pilot. Ler i ti koz lo sa proze, Sekreter Zeneral Komisyon Nasyonal pour UNESCO isi Sesel, Vicky Michel, ti dir ki son lorganizasyon i krwar tre fortman ki ledikasyon i en zouti pwisan pour konstri lape, par ekip bann zenn avek konpetans pour rezoud konfli, pour respekte diversite e pour swazir dyalog olye dispit. I dir atraver sa proze, UNESCO pe envestir dan en lavenir pli an pe e soutenab. This project is a strong example of how collaborative efforts between local and international partners can translate global principles into meaningful local action. While UNESCO has provided the funding for this project, the University of Seychelles has provided the relevant training and the Ministry of Education and Human Resource Development the teachers. This project has led to the implementation of the Global Citizenship Education, which equips learners with life skills like respect for human rights, cultural diversity, gender equality, and social justice. It nurtures critical thinking, empathy, and a sense of shared responsibility. Most importantly, it equips learners with skills to resolve conflicts peacefully and to engage in constructive dialogue. De son par, Direkter Lenstiti Lape ek Resers James Montcalm kot Liniversite Sesel, Elvis Gilly, i dir ki atraver resers entansiv ek langazman avek bann diferan partner ki'n ganny fer, zot in kapab pli byen konpran bann diferan sitiasyon konfli dan lanvironnman lekol e fason pour adres li. Letan nou'n fer sa resers, nou'n dekouver en kantite keksoz. I annan marmay, zot dir zot pa kontan zot lekol. E ler ou dekouver akoz ki zot pa kontan zot lekol, se ki bokou rezon se akoz bann konfli ant zanfan ki arive, par egzanp, konmela i annan, par egzanp, cyberbullying ki on the rise, sirtou dan segonder. I annan I annan diskriminasyon ki marmay ankor pe demontre dan lekol. I annan zanfan ki ganny ridikil akoz zot diferan avek lezot marmay. E sa i deranz en zanfan ler i sorti dan lakour pour vin lekol, pour li sibir sa bann kalite keksoz. E nou, nou bezwen montre lekol, montre zanfan ki mannyer nou deal ek sa sitiasyon, e nou anmenn en latmosfer dan lekol kot i annan lape, i annan trankilite, i annan lanmour, i annan lazwa parmi bann zanfan, e zanfan i kontan pour vin lekol. Pour fasilit sa proze etabli lape dan bann lekol, en pti liv in ganny prodwi pour zisteman abord sa problenm. Bann zanfan ki'n osi partisip dan sa proze in ganny prezante avek en triko ek badge kot atraver zot klib, zot pe vin en anbasader sa linisyativ. Bann dimoun ki pe travay e fer diferan proze resers dan sekter lekonomi ble in ganny sans koz avek Minis pour Lapes, Lagrikiltir, Lekonomi Ble, Wallace Cosgrow, lo zot progre, bann difikilte ki zot fer fas avek. Sa ti pandan en vizit ki Minis Cosgrow in fer Sanmdi dan bann diferan landrwa. Minis Cosgrow i dir ki sa vizit in osi lokazyon pour li pli byen konpran loperasyon zot proze e menm vwar loportinite pour agrandi zot biznes. Enn bann premye landrwa kot Minis Cosgrow in al vizite se kot Liniversite Sesel. La in vwar proze Emico Fabrics, en proze plastik ki Mariette Dine pe devlope. Madanm Dine, ki en antreprener akademik, i servi groman konman en resours pour fer plastik biodegradab. Son proze in ganny finanse par SeyCCAT. Apard bioplastik, Madanm Dine in osi koz avek Minis e lantouraz lo bann lezot resers ki i fer an servan bann lalyann anvayisan, lekay pwason, parmi plizyer lezot matyer premyer. In profit lokazyon pour montre zot enn parmi bann travay ki ankor pe teste pour vwar son kalite e dirabilite. Pli gran konstrent Madanm Dine i lespas e difikilte pour enport serten prodwi tel ki bann kemikal ki i bezwen. I en pe difisil pour mwan kapab ship parey citric acid, bann pti keksoz ki mon bezwen pour fer sa bann konponan. So I either have to go through an organization, like through Belle Riche or through university, and it might take about 6 months. Grand Anse Mahé, Ocean Growth Fertilizer i prodwi langre organik. Shahid Melani i servi restan pwason ki pas atraver serten prosesis. Sa kalite langre i servi pour donn plis nitriyan dan later. Sa langre in deza konmans vann e Msye Melani in fer resorti ki in osi servi dan son zarden. I fer resorti ki i pe kontinyelman etabli kontak avek bann partner etranze pour agrandi son koneksyon e konesans. La, an se moman, en pti setup, temporary, on the pilot stage, ki nou still pe teste how the product responds to nou lanvironnman isi e osi nou bann prodwi konman i ete. Nou ankor still dan en pe testing phase avek lagrikiltir. Nou ganny en consultancy Lafrans, sa ki pe nou refine en pe nou bann zengredyan, kwa, akoz la pour le moman challenge nou ganny halo deryer. Transform plastik konman en pti trezor, i sa ki Lara Guster i fer. Son biznes se Treasure, i baze Grand Anse Mahé. Son bann prodwi i 100% materyo resikle. I servi bann boutey, bwat plastik e menm bann sez ki i anmase en pe partou dan lanvironnman, ensi ki lo lans. Lot biznes ki tonm anba progranm Lekonomi Ble i Marinco, ki baze Providence. Francisco Tiran i responsab Marinco, i fer resorti ki i konstri e repar bato. Pour le moman, i annan kat travayer etranze. Touzour Providence, lot landrwa ki Minis ansanm avek son delegasyon ti al vizite, ti biznes banbara ki pour Msye Payet. Dan bann diferan container, i annan diferan kalite banbara ki'n ganny stoke e pe pas dan diferan prosesis avan ki zot ganny eksporte. Responsab Providence Sea Cucumber, Naron Payet, i apresye pour rankontre Minis e eksplik li bann kontrent ki zot fer fas avek. Sa vizit pour mwan i montre en gran lenportans ki Minister i war nou konman en lendistri ki pe fonksyonnen, sirtou dan bann moman difisil kot i annan lager ek Iran. Nou lendistri i en lendistri ki stab, ki for, i nou persevere dan bann moman difisil. I en moman osi pour Minister ganny en pli gran konesans lo lendistri e i ava ede pour fer bann pli bon desizyon pour lendistri. Pour le moman, napa tro gran zefor lo en market lokal. Me selman parey ler fer bann fer, ler nou anmenn en prodwi, nou kwi pla Barbara, nou montre zot, sirtou Seselwa i kontan kari koko, Barbara i bon konsonm li, en delikates, en delikasi pour Seselwa, kot ou kapab met ek bef sale, fer kari koko, i konmsi i bon tre byen dan lakwizin tradisyonnel kreol. Minis pour Lapes, Lagrikiltir ek Lekonomi Ble, Wallace Cosgrow, i fer resorti ki sa seri vizit ki li avek bann dimoun ki travay dan Departman Lekonomi Ble, se pour gete ki bann defi biznes ki tonm anba son responsabilite, tel ki lapes, resiklaz, parmi lezot, i fer fas avek. Nou la pour nou kapab deservi sa bann lendistri e nou bezwen konpran ki zot pe pas ladan, ki mannyer keksoz i ete, pour nou kapab fer bann desizyon, bann polisi. So nou vizit ozordi en pti pe dan sa laliny e mon kontan mon'n war serten biznes ki mon pa ti konnen i egziste e ki zot pe fer byen. Petet prezan nou bezwen war ki mannyer nou kapab, parey nou dir an Angle, upskill zot e fer fason ki zot kapab ganny sa fasilite, sa fason petet en pe sipor finansyel, zot kapab bouze, vin pli gro e fer bokou plis lenpak. Lenpak i enportan. Enn bann keksoz ki osi ankourazan, se ki dan sa bann vizit ki mon'n fer, bokou zenn ki pe pran sa bann linisyativ. E i enportan, petet parfwa bann zenn pa ni menm neseserman ganny ankadre pour pran linisyativ. Me i enportan ki nou get bann lenstitisyon, par egzanp lekol maritim, kot i sipoze annan lankadreman. Minis in dekrir sa vizit koman enteresan, kot in kapab aprann plis lo serten biznes. In menm enpresyonnen avek lakantite resers ki pe ganny fer. Mersi pour reste avek nou. Nou kontinyen avek nou bilten. Apre en vizit Anse La Bague kot Petit Anse, kot pou annan en proze semen, bann lotorite konsernen in vin avek en nouvo propozisyon. Serten dimoun ki pa ti'n ganny konsilte i dir ki plan orizinal ki ti'n ganny aprouve ti pou met sa lans an danze e pa ti pou forseman amelyor sitiasyon sa semen. Apre omwen 15 an depi ki bann zabitan Anse La Blague ki reste dan kote Petit Anse in konplent sitiasyon semen, en plan ti ganny aprouve pour amelyor sa semen. Dapre sa plan, i ti pou annan en miray dan disab ki ti pou anpes delo sale ek disab vin lo semen. Me serten zabitan pa'n an faver sa plan. Resaman, sa plan ti ganny revize pour plito zis aranz sa semen aktyel, fer li pli o e met en miray 1 met avek. En miray ki son bout anler, ki vir avek lanmer, i ron, ki ler laroul i tap avek, i refoul dan lanmer e pa lo semen. Me apre en vizit ki bann departman konsernen ti fer tar semenn pase, zot in vin avek en nouvo propozisyon: fer en nouvo semen pli anndan lo kote montanny. En lide ki serten zabitan ti pe deza propoze. Si nou pa fer nanryen, i pa en bon lide. Si nou pa oule anpes tro bokou torti, nou kapab zis kontinyen maintain li parey i ete, me zis refer byen son rock armoring avek son disab e refer byen son drainage pour lapli, pour li kapab sove. Me si nou oule fer en keksoz pli dirab pour pli lontan, nou devret lev sa semen pti gin, fer aryer, epi fer sir nou annan en landrwa pour krwaze semen, fer sir i annan semen pyeton osi pour dimoun i kapab pase toulezour. I annan serten peryod dan lannen kot disab ek delo sale i akimile, oubyen ler i annan gro lapli, i inonde. E sa i fer li difisil pour sa bann zabitan sirkile. Msye Julien Lesperance i reste zis akote sa lans, i dir sa sitiasyon i grav. Lanmer i manz tou sa disab ziska dan semen, i koup nou later. Actually, in fini manz bann bout nou later, lanmer. Me la, akoz la son sezon, son 6 mwan ki konble, nou vwar li, like, ou krwar pour dir i pa'n manze. Me ler son sezon i pou degrade la, ankor dan, like, 6 mwan koumsa, i pou degrad net dan 6 mwan. I pou al laba opposite. La ou pou war tou sa lezo bor sa bout semen kot in ganny manze. Prezan sa propriyete ki nou neighbor, li la, ler aktyel la, li ki pe ganny manze laba la. Ler pou annan gro mare la, lanmer pou mont anler lo son propriyete. Dokter Victorin Laboudalon, en aktivis lanvironnman, i donn en lot sizesyon ki pou osi dan lavantaz bann torti ki vin ponn lo sa lans. Mwan, mon leksperyans pour mwan, fer en semen konman en bridge ki ou kit tou bann keksoz entak, e prezan ou pa pou ganny detri par lezot gro lapli, ou pa pou, menm kanmenm i annan coastal erosion, i pa pou fer ou pey sa lepo kase parey la pe pase. Green turtles pa bokou ki monte isi, me selman sa ki pli valer, i en landrwa lo Pralen ki ankor pe monte. Akoz tou landrwa lo Pralen in aret monte, preski tou. Petet anba dan kwen Anse Kerlan, kot Lemuria laba, zot, ou kapab trouve pe monte, apre tou. Sesel, pour nou kapab ganny fer marse nou lendistri touris. Me sa i enn parmi nou bann kle keksoz ki konmsi i fer nou kontinyen en zil ki protez son biodiversite e nou kontinyen trouv sa lespes ki nou lot zenerasyon ka vini demen i ava enjoy. Menm pa parey nou, nou'n enjoy, me i ava trouve, i a konnen pour fer. Sa morso later kot Pti Lans Anse La Blague i ete, i later prive, ki fer ki lotorite i bezwen rod permisyon bann zabitan pour fer en nouvo semen pli anndan. Me menm si semen i reste kot i ete, oubyen bouze, sa plan i sipoze ganny diskite dan en rankont piblik avan i ganny enplimante. Enn fwa sa proze i ganny fer, sa pou fer ki finans ki ti pe ganny servi pour pey kontrakter pour netway sa semen sak fwa ki i bouse, ava ganny servi pour en lot keksoz. Yvan Attean in ganny apwente konman Sef Egzekitif Lazans Prevansyon Labi Drog e Reabilitasyon, APDAR. Madanm Therésine i annan en degre avanse dan lidership ledikasyonnel e promosyon lasante e i annan plis ki 30 an leksperyans dan servis lasante, ledikasyon, prevansyon drog e lidership. Madanm Therésine, ki ti direkter Konsey Drog e Lalkol, ti zwenn APDAR an 2017 konman direkter pour prevansyon e ledikasyon. Tou dernyerman, i ti travay konman direkter zeneral pour resours imen e ladministrasyon kot Lazans Swen Lasante. Avek en rediksyon dan lakantite viziter ki ariv isi an rezilta lager dan Golf, e etan donnen ki bann servis lye avek lendistri tourizm pe ganny afekte, sa i size en kestyon irzan ki dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, i ekspekte poz avek Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers e Lenvestisman, Pierre Laporte, dan sesyon Lasanble demen. Kestyon Msye Georges i si gouvernman i annan okenn plan pour ed sa bann biznes pour fer fas avek zot lobligasyon. Pou osi annan de mosyon ki dirizan zafer gouvernman pou met devan Lasanble, enn i demann Lasanble pour aprouv lamannman dan konvansyon lo bann lofans e serten aksyon ki ganny komet lo bann vol aeryen. Lot i demann Lasanble pour ratifye Konvansyon Vienna lo lalwa bann trete enternasyonal. Ebyen vwala, se la kot nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Henry Coe pou prezant ou avek nouvel spor dan en pti moman. Bonswar.